二人とも邪魔しないでください。これは私たち二人の戦いなの。いくつキリト君止められない。すぐにやる。やましいの。Kirito's got some secrets to hide from his sister. There we go, now I can charge it.時間いいかい？久しぶりにキリトと立ち合いをしてみたいんだ。もちろん。こっちがお願いしたいくらいさ。ありがとう、キリト。Do we have to duel Yuzhio now? Like immediately? No, please. That's the thing, it's an immediate duel. You don't get any time. You're just immediately into a fight. Wait, really? I have no idea. I'm in a loading screen and they were talking about sparring. I am as well, so that's why I said, wait, really? I assumed you loaded faster than me. Well, I had the difficulty on normal, so don't worry. I made sure to switch it back after doing some things myself on here. Yosh, sore ja sassoku. No? Dare ka iru no ka? Are wa Aris janai ka? Katan aikawarazu muda no nai gokida na. Ano hayasa no oburi o seikaku ni hanateru no mo unaskeru yo. So da ne. Yuzhio?何か気になることでもあるのか？いや、気になるというか、未だにアリスが聖号騎士であることを飲み込めていなくてさ。ユージは小さい頃のアリスはいつも明るくて元気でね。ああ、お前はいつもそう聞かせてくれたよ。好奇心旺盛な無邪気で可愛い幼馴染だったな。可愛いなんて恥ずかしいこと言ったっけ？あ、いや、そうじゃなくて、今の凛々しい姿を、誇り高い騎士様としてのアリスを受け入れられないんだ。See, if this man is in love with Alice, like, Yuzhio's gotta love both versions of her to love her completely. 僕は聖号騎士アリスを一人の人間として認識してる。あ、そうか。そうだよな。おや、キリトにユージオではないですか。ああ、アリス、ごめん、邪魔しちゃったか。いえ、一息ついたところですから問題ありません。 You know, even though I turned down the audio on PlayStation for my headphones, these headphones are still super loud. なあ、ユージオと Those headphones are not super loud on my head. アリスが一人で Of course, because I turned it down so you don't hear it. Well, the microphone is quiet.But the headphones are loud, the microphone is soft. That's an odd combination, honestly. See, that's also the problem is like, if I the closer I move it, the more you'll hear me breathe, and I don't want anyone to hear me breathe. No one needs to hear me breathing. Yes, so ではなく、その立ち合い、私も一緒にというわけにはいきませんか。いいぜ。そしたら。最初は誰と誰でやるんだ。ですからキリト、二人同時で構いませんと言って言うじゃないか、アリス。よし、その勝負受けて立つ。思い返せば雲上帝の時の決着もついてないしな。今回はお互い勃権しか持っていませんから、武装完全支配術なしの。構わないさ、そっちの方が分かりやすいしな。行くぜユージオ、聖号騎士様に。きっと、ごめんキリト、アリス、僕ただの練習だと分かっていても、僕はアリスに剣を向けることはできない。ユージオ、何を言っているのですか。こんなことをアリスに言うのは
間違ってると思うけど、僕はアリス・ツーベルクの体が傷つくのが嫌なんだ。君の強さを疑ってるわけじゃないけど、聖号騎士アリスにも戦いに出てほしくないと思ってるんだよ。ユージを、私はいつか必ずこの体をアリス・ツーベルクに返します。その気持ちに偽りはありません。ですが私は聖号騎士、この身を危険にさらしてでも民を守る義務があるのです。ごめん、わがままだってことは分かってるんだ。それでも僕の考えは聞くところによると、ユージを、あなたの剣の死はキリトだとか。ああそうだけど、それがどうしたの？ならば、私にとってのおじさまがそうであるように、あなたにとってのキリトは最強の剣士であると考えてよいでしょうか？うん、それが何なのさ。では、キリト、構えなさい。アリス、まさか？ええ、そのまさかです。アリス・ツーベルクへこの体を無事に返すという誓い、キリトへの勝利をもって証明しましょう。So are we getting into a duel then? It's playing the music, so I would assume so. Ah yes, back to the wooden swords. It's been a while since I've been forced to use this. Whoa, woman, what you doing with that move? God, what? Wait, I don't remember having these freaking glitch steps. What, how did she get so fast? What the hell, woman? When did you ever move like this? This is weird.Your skills are broken. My god. Should I even bother using his kill? She's just dodging me. Well, I think I might have won if she didn't move. I can dodge this. Ow. I can do this. Don't you dare dodge this one. Yes!She actually dodged it still. I'm surprised we haven't gotten into a blade walk just yet. Oh, there we go. I had to say it. Ow! I can't succeed in these anymore.I only succeeded once. Never again. Ow. Succeeded in what? In the freaking void walk. Oh. Ow, damn. Woman, I tell ya, you getting weird with it. Haha, backstep. Time for another finish art.She dodged it again? Ow. I mean, I guess it's kind of fair. I am dodging a lot of her skills now. I win. That was a good fight.Jesus, what happened? Sounded like a whole file cabinet just fell and broke. I fell and broke a file cabinet. Suyoi. Come, Yuji. Boku wa shiranai uchi ni osana najimi no Arisu to kimi wo kasanete shimatte kimi jishin no koto wo mirarete inakatta. Kokoro no doko ka de
君の強さを疑ってしまっていたんだ。やはりそうだったのですね。ですがその疑いも今回の勝利で晴れたはず。私の誓いもこれで信じてもらえますね。あ、君は聖豪騎士で僕なんかが心配する必要ないくらい強いんだ。だからアリス・ツーベルクの体が傷つくのは嫌だからって、それを理由にアリスに戦うなとはもう言わないよ。言いたい文句はたくさんあるけど、ひとまずわだかまりは解けたみたいだし。 I guess that's the end of that event then. Usual again. I forgot you have to actually look at them. Yeah, they're like, oh, you can't do this without looking at me. なんとなく時間があったから街にやってきたけど、どうするかな。あ、キリト、ユージオか。どうしたんだ。オートの市場で買い物でもしようかと思ってたら、ちょうどキリトを見かけたんだ。買い物か。じゃあぶらりと食べ歩きにでも行こうぜ。まったく、キリトはそればっかりだね。アスタにも似たようなことを言われてたよ。あのさ、キリト。ん？なんだ？いや、なんでもないよ。あ？なんだかユージオの様子がいつもと少し違うような。あ、キリト君。アスナ？ユージオ君と一緒だったんだね。まあ、食べ歩きでもしようかと思ってさ。こんにちは。アスナはどうしたの？実は、キリト君に手合わせの相手をしてほしかったんだけど、でもこれから二人はお出かけなんだよね。だからまた今度付き合ってもらうわ。あ、そういうことか。あ、すまんアスナ、近いうちに必ず時間作るから。キリト、僕は大丈夫だからアスナの相手をしてあげてよ。ユージオ？え、いくらなんでもそれは悪いよ。気にしないで、僕も偶然会ったところだし。でも一つだけお願いがあるんだ。お願い？うん、二人の手合わせを見学させてくれないかな。 Oh, we're gonna have to fight Asuna now. Asuna は大丈夫か？ Like again for a second time? ええ、もちろん。ユージオ君、ありがとう。うん、ちょうど二人の剣を見たいと思ってたんだ。よし、そうと決まれば早速出発。Imagine just having your friend encourage you to fight your girlfriend. Just do it, bro. Just punch her in the fucking face, bro. Do it, man. Let me watch. Just fucking straight socks her. Are we really not gonna see? Well, I guess we're not actually doing it. Nope.お疲れ様、キリト君。 See, of course we wouldn't do it in here because they don't want Asuna to be wielding a sword. ああ、お疲れ、アスナ。最後の攻撃入ったと思ったんだけどな。あれは本気で焦ったよ。なんとか弾いたけど、紙一重だった。二人ともすごいよ。手合わせで対峙してるのに、不思議と息がぴったりで、目が離せなかったよ。キリトの強さは嫌っていうほど知ってるけど、アスナの速さも凄まじいね。ああ、なんせ向こうじゃ閃光様と呼ばれてたくらいだからな。閃光様か、確かにぴったりだね。え、やめてよ二人とも、恥ずかしいからその名前で呼ばないで。俺はいいと思うけどな。アスナの剣をよく表していると思うし、眩しいくらい速くて美しい剣だよな。時々見惚れそうになるほどに。キリト君、それを言うなら私はやっぱりキリト君の剣が好きだな。あ、oh, geez. でも誰よりも強くて。アスナ。Here they go on their lovey-dovey moment. なんだかこっちが恥ずかしくなってくるんだけど、今のって剣の話だよね。ね、もちろん剣の話だよ。そうよ、キリト君の剣が好きって言っただけよ。まったく二人して。
ユージョー君はこの世界でずっと一緒だったんだよね。うん、ルーリット村からオートに出るまでも、中堅学院に入ってから今までも。ギリト君の隣は大変だったでしょ。分かってくれるかい、僕の気持ちを。痛いほどに。何を大げさな。別にそんな迷惑をかけた覚えはないぞ。覚えがない？門限は破るし、規則は破るし、どれだけ止めても無茶はするし、どれだけ僕が心配させられたと思ってるんだい。いや、別に破りたくて破ってるわけじゃないけどな。それにユージオだって協力してくれてたじゃないか。それはそうだけど、僕が言っているのは。なすな。ごめんね、兄弟喧嘩みたいでついおかしくって。キリト君のそういう姿を見るのがすごく新鮮だから。あ、そうか。今まではエギルさんとかクラインさんとか年上の男の人と関わることが多かったし、年が近いユージオ君だからこそ一緒にやってこられた部分もあるんじゃない？それは確かにそうかもな。ユージオが一緒だったからここまで来られたのは確かだ。ありがとうな、ユージオ。いや、お礼を言うのは僕の方だよ。キリトがいなければ僕はルーリットで木こりのままだった。キリトがいたからこそここまで来られたんだ。本当にありがとう、ユージオ。はあ、なんだか男の子同士の友情っていいね。あのさ、キリト。ん？なんだ？いや、やっぱり何でもない。なんだよ、言いかけてやめるのはなしだぜ。本当に何でもないんだ。気になるだろう。あ、じゃあこうしない？手合わせをしてキリト君が勝ったら、ユージオ君は今言いかけたことを言わないといけないの。手合わせ？アスナ、何を言ってるんだ。それでそれで、夕暮れの河原でゴロ寝して、つえな、お前もな、とか言っちゃったりして。なんかアスナのおかしなスイッチが入ったぞ。よし、キリト。なんでそうなる？キリトが勝ったら、言わなかったことを教えてあげるから。よくわからないが、手合わせすればいいんだな。Oh, well.Guess another fight. What the hell?Did he? Oh my god.Oh shit, there's a sword fight. I'm sitting here doing computer work and I look at the fucking screen, it's a sword fight, man. No! I can't do it. Yeah, he's got that counter move, be careful. I see your health bar dropping. I missed that.The only button I need is the square button. Oh no. I really just went into that attack. Really? Alright, here we go.
Oh god, that's a lot of blood. Is he okay? Nah, don't worry about it. The more blood there is, the healthier he is. やっぱりキリトはキリトだ。いや、ユージオの剣もさすがだよ。それで、さっきユージオが言おうとしていたことってなんだ？それは、実はずっと気になっていたんだ。この世界のキリトとリアルワールドでのキリトが同じ俺？うん。アスナやリーファたちと接しているキリトはこれまで僕が知らなかった部分を持っている気がして、もしかして俺が2つの世界で別のキリトを演じてるんじゃないかと思ったってことか。うん、キリトを疑っていたわけじゃないんだけど、少しだけ不安になったんだ。ユージオの様子がいつもと少し違ったのはそのせいだったのか。気づいてたの？ああ、なんとなくな。うん、でも聞くまでもなかったよ。アスナと話す様子を見ていれば分かったし、だからもう大丈夫。僕の知るキリトは本物のキリトだって分かったから。ユージオ君、私もユージオ君と一緒なのちょっぴり不安だった。アスナも？うん、ここでキリト君が過ごした2年の間にキリト君が変わっちゃってたらどうしようって、そんな気持ちもあったの。でもやっぱりキリト君が私の知ってるキリト君で安心して、誰よりも強くて優しくて食いしん坊でよく寝るのがキリト君だもの。確かにそうだね。変なところで意気投合するな。でもどうして手合わせをしてくれようと思ったの？聞くまでもないなら手合わせする必要なかったのに。それはさっきキリトとアスナの手合わせを見て剣で語り合ってるのが羨ましくなったからかな。ユージは寂しかったんだね。でも大丈夫、これからはキリト君とユージオ君の時間を奪ったりしないよ。そういうの恥ずかしいからやめてくれ。まあでも心配するなよ。リアルワールドでの出会いもこの世界での出会いも同じようにかけがえのないもので使え。ああ、よくわかったよ。だからこれからも今まで通りよろしくな。うん、こちらこそよろしくね、僕の親友。I don't think I'm gonna get to even the freaking tie in the blade walk again. I'm just always gonna get stunned every time from now on. I feel like this quest is a reference to an anime, The Promised Neverlands. Where is okay. he? Oh, did you find him? I found him. Alright, let's go.I have to be fucking look at them! Don't you hate it when you actually have to, like, look at people for them to actually, you know, like, talk to you? Just imagine you turn around and when someone's talking, they just stop immediately. Bro, why aren't you looking at me? Fucking look at me, bitch! Why aren't you looking at me? They do the NPC, as I was saying.魔獣の目撃情報があったのはこの辺りのはずだけど。そうだな、もう少し広い範囲を探してみよう。数時間後。うん、なあユージオ、あれ養蜂場か？ん？ああそうみたいだね。いや、羽地家庭の蜂蜜パイを思い出してさ、懐かしいなって。確かになんだか長い間食べてない気がするな。そりゃ名案だけど、友情から You know, I knew I had my hand on the L2 button for a reason, but for like a good 5 minutes, I couldn't remember why. At the same time though, my brain was thinking, damn, why isn't the The story progressing. Hachimitsu pie, ne?
Long story short, I'm a fucking dumbass. Eh, 大丈夫です。いくらですか？一つ十五シアだよ。十五シアだって、いくらなんでも高すぎないか。仕方ないだろう。そうでもしないと元が取れないんだ。そんなに高くしてるってことは何か理由があるんですか？はあ、最近蜂のほとんどがどこかに行っちまったんだよ。この蜂蜜パイはうちの名物なんだが、今は貯めてあった蜂蜜を使ってるせいで少ししか作れないんだ。このままだと蜂がみんないなくなってしまうかもしれない。そう思うと怖くて夜も眠れなくてな。それは深刻ですね。あの、すみません。その件、僕たちに任せてもらえませんか？おお、そりゃ嬉しいけど、すまないが、お前さんたちに何ができるんだい？申し遅れました。僕は、帝立北セントリア修験学院、上級修験士ユージオです。こっちは、同じく上級修験士キリト。僕たちは、王都の対策本部から魔獣討伐の任を受けています。今回の件に魔獣が関係しているのではないかと思うのです。そうだったのか。A service to the chat. そういうことならよろしく頼むよ。 Yes. ありがとうございます。ユージはそんなに食い地が張ってるわけじゃないのに、どうしてこんなに本気になってるんだ。なあユージは、蜂の行動について何か心当たりはあるのか？ううん、全然こんな話聞いたこともないよ。キリトは何か知らないかい？ What the fuck? ユージオが知らないのに俺が知ってるわけないだろ。 That's one spinny boy. そんなに自信満々に言わなくても。 Steel is ball is what Steel do. しかしそうなると手がかりなしか。相手が蜂じゃ足跡も残らないしな。せめてどっちに行ったか分かればな。それってほとんど答えじゃないか。どうしたんだユージオ。何か匂わないかい、キリト。香る？言われてみれば確かに。あっちの方からだ。行ってみよう。What in the world are we smelling here? あれは Sounds like a fight. 魔獣か？体中に花が咲いてるみたいだ。見て、キリト。魔獣の周りに蜂が群がってる。蜂たちはこの香りに誘われて養蜂場から離れてたのか。よし、早く討伐し。Oh yeah, it's a fight sequence. Oh my god, that's a big ass plant. What? That was rude. Easy victory. Uh-oh, shut the gates before you let them out. Still shut the gates?お疲れ、ユージオ。ああ、キリトもね。見ろ、ユージオ。蜂が戻っていくみたいだ。よかった。これで解決だね。養蜂場に報告に行こう。おお、お前さんたち、無事だったか。蜂が養蜂場から離れてしまった原因は、やはり魔獣でした。その魔獣は討伐したので、ご安心ください。やっぱり。Why am I battling a giant sentient flower? Just why not? これなら、商売も思い通りにできそうだ。Oh, you're right. I'm listening. One is out. それなら良かったです。改めて、買い物をお願いしてもいいですか？ Out, in, in, out. ああ、蜂蜜パイな。お礼にいつもの値段にするよ。お前さんたちが来てくれなかったら商売上がったりだったんだからな。ありがとうございます。蜂蜜パイを3つお願いします。3つだな。毎度あり。また来てくれよな。はい、もちろん。 Well, it's dead.
Oh yeah, I murdered mine. See, that's the key difference. You killed yours, I murdered mine. No, nice. あの時、ハチミツパイ三つかけるって言ってたろ。どの時だ。悪い、全く覚えてない。キリトがゼフィリアの種を植えた時、絶対咲くからハチミツパイをかけるって言ったじゃないか。あの時か。あ、確かにそんなことを言ったような気がする。キリトの言った通り、ゼフィリアが咲いた時からずっとおごろうと思ってたんだけどね。キリトってばいつも自分で買ってきちゃうからさ、ここのハチミツパイは名産品みたいだったし、ちょうどいいと思ったんだよ。なるほど、それであんなに真剣になってたのか。けどあれは俺が勝手に言っただけだろ。遊女は何も書けなかったじゃないか。確かにそれはそうだけど、北帝国でゼフィリアが咲いたのを見た時、僕はすごく驚いたし、自分のことみたいに嬉しかった。あの花から僕は何でも最初から諦めちゃダメだ。キリトはいつもいろんな可能性を見せてくれる。僕にとってあのゼフィリアはその一つだったんだよ。友情だからこれは僕からのお礼でもあるんだ。ありがとう。それならありがたくいただくよ。これからもよろしくな、友情。Man, why don't these two guys just get a room already? Tell me if you do have her quest, if her thing pops up. Alright, let's do it then, let's go! It's Sinon time. Which... Kirito, I have a thing to ask you to do. What? Just to confirm we're doing the same thing, are we talking to big blue-haired man and stuff?Yes, I see his chest. Okay, same thing, I think. この地図を見てほしい。なんでも、この町の近くの湖が毒で汚染されてるっつ住民の報告があってな。湖の汚染？まあ、湖から引き上げた水の味がおかしいってんで、騎士を数人派遣して調査に向かわせるんだが、あの他には魔獣がいて、タラントが生えてたっつうことらしい。I heard a jump!じゃあ早くマジを倒し、カラントを切ろう。それが、どうも魔獣が厄介みたいなんだ。お前さんに頼んどいてなんだが。厄介、まあ、それなりに戦略を持つ騎士に行かせたんだが、太刀打ちできなかったみたいな。魔獣は毒攻撃を使ってくる。倒そうにも、近づけば毒吐かれちまうし、奴らの毒は、天命を容赦なく削ってくる。確かにそいつは手ごわそうだな。その上、随分と目がいい魔獣みてえでよ。逃げようとすりゃ、退路まで立ってくるらしい。目がいい？あ、それじゃ、奴らの目を潰せばいいって話だ。その通り。だがあいにく、デュソルバートは今別の案件の対応に向かっててな。俺も、これから旗の山脈に向かう。だから、この一件は、全面的にお前さんに任せた。わかった。もちろん引き受けるよ。悪いな、助かる。魔獣の目の話だが、お前さんの仲間に優秀な弓使いがいるだろう。ああ、頼んでみるつもりだよ。それじゃよろしく頼むぜ。魔獣退治？そうなんだ、ガラントも同じ場所に生えているらしい。どうしてもシノンの手を借りたくて。シノンは魔獣に近づかず、離れた場所から矢を放って奴らの目を狙ってほしいんだ。その間に俺が近づいて魔獣を倒し、カラントを切る。なるほど、目つぶし攻撃ってことね。ありがとう、シノン。お礼を言うのはまだ早いわよ。さあ、早く行きましょう。What do I hear the Pink Panther theme in the background? What are you doing? Don't question about what I am doing. Oh, I will. やっぱりシノンの狙撃能ではこういう時に頼れるよな。Wasn't it night just a second ago? そうかしら。No. You better.
シノンは絶対ここぞという時に決めてくれるからな。これでも BOB 優勝者なのな。当然よ。なあ、俺シノンには乾杯しちゃったからな。でも魔獣には絶対近づかないでくれよ。ベルクーリさんから聞いた話だと、毒攻撃は相当天命を削るみたいだし、痛みを怖がってちゃこの世界でも戦闘なんてできないし、まあ、それでもみすみす怪我をしてほしくないんだ。協力を頼んどいて矛盾してるよな。まったく、本当にあんたって心配性ね。安心して、期待は裏切らないから。まあだったら私を信じなさい。私もあんたを信じてるから。ありがとう、シノ。目標はあいつね。それじゃあ私はこの辺りから狙撃するわ。ああ、頼む、シノ。Is it just a... Oh, it's fight time. Where is it? Oh, there's three. Why are they glowing? Dang it. Screw this shit. I'm flying right through them. I'ma do it again.I'm good. Sinon didn't even get to shoot anything. Kirito, otsukaresama. Ah, dou ni ka katasuita yo. Uh-oh, surprise.Oh no, Sinon got hit. Sinon, 大丈夫か? すぐに治癒するから。お願い。ちょっと待って。傷、見せるわ。Oh, that's... Okay. That's one thing away from her just showing her old chest. Did I just put the thing on full skip? ごめん、Sinon. 俺のせいで、結局怪我をさせちゃったな。Hold up, so slow down. Okay, that's what I just skipped over on accident. Kirito got the day, okay. Itamiya Berkuri-san, Mastato. Doku was in Sages, the Chiefs River. Karada Kurikido. Shibaru Shimbo Stick.わかった。キリトの手。わ。あったかいわ。Is she trying to flirt with the man right now? I mean, he's got his hand in a very, you know, we know where his hand is going. 酵素で治癒してるからじゃないか。違う。いつだって、あんたの手はあったかいの。だから、触れられてると安心するわ。Damn, this woman's trying. This in this game, she's really trying. Berkuri さんへの報告は、あの人が果ての山脈から帰ってきてからね。ああ、そうだな。現地のこの絵編には説明したし、事後処理は大丈夫だろう。それじゃとりあえず、お疲れ様。お疲れ様。本当にシノンのおかげで助かったよ。傷、本当にもう大丈夫か?ええ。すっかり治ったわ。あんた神聖術の勉強苦手なのに頑張ったのね。どうしてわかるの？だって ALO でも詠唱の呪文を覚えるの苦手だったじゃない。I don't think I bother casting spells in that game at all. 仲間をすぐ治せるようにって思ったのね。あんた、そうかな。この世界じゃ早く治癒しないと傷が痛むからな。それにシノンたちは俺のためにここに来てくれたんだ。せめてすぐに治癒できるようにしたいと思ってさ。また大変なことに巻き込んじゃったわけだし。
私もみんなもあんたに巻き込まれたいの。だから仕方がないのよ。まあ、とはいえ何か罪悪感があるな。諦めなさい。あんたってそういう星のもとに生まれたんだから。そういうものかな。それにしてもシノンの腕はやっぱりさすがだよ。今回は本当に助けられた。言ったでしょ、あんたの期待は裏切らないって。それに恩返しみたいなことで。恩？I just read a sentence and I don't think I'm gonna be the same ever again. Oh. Apparently, Metal Gear Solid has paved the way for ass technology. Oh. What? Okay. Metal Gear. That's a name I haven't heard in a long time. あれはありがたくいただいたし、これからも返す予定はないわ。じゃあなんだよ。そのキリトはいつでも私のこと守ってくれたじゃない。 SAO に落ちてきた時も何もわからない私を支えてくれた。 Oh god, I would so love to see someone's reaction when they watch the anime and play like the later Sword Art gamesand not know anything about the past Sora games, because the games have their own timeline, and see someone get so fucking mad or confused when they say that a certain character was in the first game when they aren't in the anime. それから私の過去について知ってもあんたは受け入れてくれた。デスガン事件でもあんたのおかげで死なずに済んだしね。死ぬ？今度は私があんたを守りたいの。いつだってキリトの背中を守りたから、この世界でももっと私のことを頼って。ありがとう、心強いよシノ。それじゃこれから思い切りシノに頼らせてもらおうかな。望むところよ。 Well, all right, we got a tiny bit of fan service in that. Which, there's always something for Sinon with that. I don't know why. I don't know how high up in the rank Sinon is against all the other girls. I should look that up at some point.